Aduh, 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 aduh. Dengan harumnya ya Allah, itu kada maingat lagi di panci. Ya Allah, panci nang kada diingat lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Lelongkang Banjar, channel inspiratif dan edukatif untuk keluarga Anda. Iwak padi berminyak Banjar. Umai nyamannya makan didipan. Hari ini kita berkisahan kuliner Banjar. Kisah pakasam, wadi wan cacapan. Oke. Jadi hari ini kita berkisahan tentang kuliner Banjar. Yang namanya masin itu banyak ya. Tapi kita lebih khas nih, kita lebih khas membicarakan tentang iwak wadi, iwak pakasan lawan cacapan. Apa tadi? Iwak wadi, iwak wadi, habis itu apa? Iwak pakasam. Pakasam. Lawan cacapan. Cacapan. Apa tuh? Apa itu? Jadi iwak wadi ini, nah itu khasnya Banjar ya, khasnya Banjar, fermentasi, ikan fermentasi. Terus selain wadi tadi ada juga pakasam. Pakasam tuh sama lawan samu lah, iwak basamu aja. Kita bahas. Nah, kita bahas. Hari ini kita punya tamu nih. Ada tamu. Akan menemani kita, mengawani kita untuk membicarakan tentang kuliner khasnya Banjarmasin ini. Tapi ini sekian kecil dari khasnya makanan Banjarmasin ya. Masih banyak lagi makanan khas Banjarmasin. Tapi ini yang paling fenomenal biasanya ya. Fenomenal lah. Yes. Apa tadi? Iwak wadi. Iwak wadi, habis itu pakasam, lawan cacapan. Lawan cacapannya. Nah, oke, hari ini. Lagi turunannya. Apa lagi? Turunan apa, Mi? Nanti kita kulik lagi. Ah, gitu. Oke. Oke, kita panggilkan bintang tamu kita. Bintang tamu kita. Siapa nih? Si Aluh Salungkuy. Aluh. Ini sudah datang nih. Oke. Oke. Ini Aluh Salungkuy. Wah, Aluh Salungkuy. Umanya Ajam. Umanya Ajam. Selamat sore, Umanya Ajam. Selamat sore, selamat kamarian. Selamat. Apa kabar pian nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, baik banar hari ini. Sama basalungkuy. Gimana hari ini? Sama. Kita sehati. Wah. Jadi kayak apa, bekisahan apa kita melawan sidin nih? Jadi kita bekisahan apa nih? Bekisahan tentang pakasam, iwak wadi, lawan cacapan. Nah, makanan urang pahumaan banar lah. Apa gerang itu dulu, ya Allah. Jadi harus tahu dulu kita. Itu nikmat banar tuh. Nah. Nikmat banar tuh ada. Bintang tamu kita ini, wah, ini asli orang Banua, asli orang Barabai. Nah, jadi biasanya pakasam ini banyaknya ada di Barabai lah. Nah, jadi ini sidin ini akan berkisah seperti apa pakasam, seperti apa iwak wadi, dan seperti apa itu cacapan. Oke, oke, oke. Kita dengarkan aja, Mi lah. Ya, si Acil berkisah. Acil berkisah. Oke. Silakan, Cil. Perkenalkan diri dulu deh. Perkenalkan diri. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaran ulun Maria, atau biasanya kadang dikiau Umanya Ajam di keluarga tuh. Apa, karena mun keluarga tuh rata-rata mengiau kita nih lawan ngaran anak, ya kalo. Yang pertama biasanya lah. Ya, Umanya Ajam, Umanya Ajam, ya. Atau Umi Ajam, Umi Ajam, kayak itu pang. Nah, ulun asli urang Barabai. Nah, asli urang Barabai, bila tahu urang Mahiring, nah itu pang ulun. Mahiring Barabai. Masih ada kan? Dan iwak pakasam nih khas. Iwak pakasam nih khasnya khas Barabai lah berarti lah. Sebujurnya amun khas tuh kada jua. Hampir semuaan orang Kalimantan Selatan katuju di pakasam, rancak maulah di pakasam. Cuman lah jar urang kada pang manuakan han lah. Nang pakasam paling nyaman tuh nang ampun urang Hulu Sungai. Nah, baik nang datang Barabai, Tanjung, Amuntai, Kandangan. Nah, itu khasnya banar sudah. Pokoknya ampun Barabai itu barasnya banyak lah. Nah, itu selain barasnya banyak, lawan harum, jar sasain lawas, sasain harum. Nah, itu. Anu, jadi pakasam ini apa nih? Apa gerang dulu pakasam nih, kisahakan dulu, banyak nang kada tahu pasti. Kayak apa gerang, iwak apa nang dipakai? Iya, pakasam nih lah, anu, sabujurnya jar urang ada jua madahi pakasam nih iwak mati. Iwak mati nang difermentasi. Nah, jadilah bahari tu iwak pakasam ni sabujurnya sebagai solusi amun lagi musim iwak. Jadi bahari itu kan, apa tu ngarannya, kita tu hibak iwak bila musim iwak, iwak khususnya iwak sungai lah nang nyata nang diulah samu nih. Jadi apa, disiangi dulu samuaan iwak ni lah. Imbah disiangi samuaan, lalu dibarasihi, diuyahi. Diganakan satumat, ada nang mangganakan anu beberapa jam ja. Ada nang mamadahi ulun mangganaakan iwak nih, istilahnya lawan uyah tadi nang sudah bakambuh uyah. Itu tuh sehari samalaman. Nah, hanyar dibarii nang baras batumbuk nang basangrai jar kita. Nah, itu. Heeh, tapi ulun lah lain-lain lah jar urang tu lah manggawinya, manggawi si baras ni tadi. Ada nang katuju bajanar, ada nang kada. Nah, imbah itu pulang urang Barabai ni lah, nang maulah harum nang batambah nyaman nang bila makin lawas makin nyaman jar urang amun sama urang Barabai ni. Itu tuh ulun kada tahu lagi balajarnya dimapa kaitu nah. Soalnya amun ulun maulah saurang kada senyaman itu kaitu nah, kada senyaman nukar di pasar lagi rahasianya lah. Ya, nah itu, handak atau ulun maulah nang versi bajanar. Tatap ai kada senyaman acil tuh. Lain, lain. Jadi anu, memang iwak yang dipakai apa? Iwak yang dipakai gasan samu. Samu, samu pakasam nih. Samu, samu pakasam ni rata-rata iwak sungai. Nah, iwak sungai. Nang kaya papuyu, sapat, sapat siam, haruan, kulacingan, han. Kulacingan apa? Apa kulacingan? Nah, jadi kulacingan tuh anaknya haruan. Oh, anak haruan. Mun di Banjar sini nah apa ngarannya? Anak iwak, anakan iwak. Anak haruan, anakan. Anakan iwak. Iwak lusuk, anak lusuk. Ya, lusukan. Nah, lusuk. Nah, iya, nah, iya, lusukan, lusukan. Kalau kami nyambat kulacingan, nah, ada jua kan. Amun nang iwak halus tuh kami nyambat baradas, ada jua nyambatnya. Nah, samu halus-halus ada lo nang, ya, nang babaya kaya bilah lidi. Ya, ya, ya. Wahini kada boleh lagi nih lah. Ya, wahini tuh kada boleh lagi. Nah, boleh kan. Nah, anakan tuh harus diganalakan dulu iwaknya supaya kada supaya banyak anu, kada punah ya. Iya. Iya, iya, iya. Jadi inilah pakasam nih. Pakasam ini sebenarnya fermentasi. Fermentasi ya. Melawaskan adalah apa sih? Mengawetkan. Tapi kan dengan mengawetkan. Apa, iwak karing mah ikan asin beda. Iya, ikan asin juga ya. Untuk mengawetkan iwak karing itu kan bajamur, ada kita nih bapaja. Nah, bapaja. Nah, iya, bujur, bapaja. Ditutup. Nah, kalau wadi itu apa lagi wadi? Amun iwak wadi pang diapa itu wadi? Mun wadi versinya kada basamu, cuman inya ni hibak lawan uyah. Nah, oh, kayak itu. Amunnya, tapi versinya ni macam-macam, sampai nang jadi uyah wadi ada kalo. Nang uyah wadi. Nah, ulun tuh masih ulun balum bisa lah sejujurnya nang maulah wadi ni nang sampai jadi uyah wadi tuh. Nang bisanya pernah maulah yang sampai wadi aja. Cuman ulun pakai uyah biasa. Ada urang di pasar tuh lo kok pakai uyah bacurai nang gana-gana nang ini nah. Nang gana, ya. Batu, kayak batu. Ya, uyah bacurai aja kita tuh. Jadi nang pakai itu diulah tuh anu wadi-wadi karing kah ja kami itu lah han manyambat. Ada urang manyambat ada nang wadi basah ja, wadi karing jar. Nang ulun pernah ulah nang baanuan tuh wadi basah pang, cuman kada sampai nang bahari-hari banar nang jar kita tuh sampai sabulan tuh kada suah, karena kami memang pamakan urangnya jadi kada suah sampai anu. Wadi ini papuyu lah, papuyu lah biasanya. Khasnya tuh papuyu nang paling mantap. Nah, ulun ada manyangakan nah sabuting nah. Nah, nah, nah. Nah, han, tarabang. Nah, karena hijau jua lah. Han, maaf banar. Nah, ayu ai wadinya tarabang kisahnya nah. Harus nyaman banar tuh. Maka makannya tuh diculit gitu kan. Baculit. Iyalah. Kada bekibit tapi diculit. Bekibit jua lah kalau nya diculit-culit. Ya. Ada sebagian yang diculit ya. Belombong. Oh, baculit. Itu kada babasuhan luku. Mau anu jadi wadinya. Jadi baculit ya, wara asa sayang. Saking hancurnya wadi tadi. Saking wadinya hancur, saking hancurnya wadi tadi akhirnya kada bisa lagi dikibit jadi hanya diculit ya. Diculit ini supaya nyaman ya, iyalah gitu. Oh, iya nah sampai sabulan lah. Ya jar urang tuh sakulah wadi basah. Nah, iya, biasanya diparahi lawan limau kuit. Iya lah, ya. Aduh, hai. Pakai anu loh, ya, bawang habang basanga atasnya. Asam kamal, oh, cacapan. Oh, itu cacapannya pulang. Apa tuh cacapan? Ada pulang cacapannya lah. Ya, lain lagi tuh kisahnya. Lalu handak lapar parutnya. Wadi ini paling nyaman lawan bilungka bakaruk buati santan. Wah, ya Allah. Belungka bekukur. Itu namanya, mun di Banjar itu namanya belungka bekukur. Amun di anu di mana? Di Barabai apa ngarannya, belungka apa? Bilungka bakarik kaya kan ini. Oh, bakarik. Bilungka anu, bilungka balamak ada jua buahnya. Di Banjar bekukur lah. Di Banjar itu belungka bekukur namanya, nggih. Jadi apa? Belungka dikarik. Belungka dikarik lawan sendok. Habis itu di santan, santannya diuyahi, digarami, diuyahi. Santan seger, Mi lah. Ah, santan segar. Habis itu dikasih uyah. Acan. Kasih acan. Udah taburkan ke belungkanya tadi. Sama lah, lawan di Barabai kaytu jua. Bebawang. Nah, bebawang, ya, bawang ya jua, bawang ya. Karena kalau ditinggal bawangnya. Nah, itu kan kalau ditinggal tuh sarat tuh udah. Makanya pakai nasi panas lah, Mi. Siang-siang. Lombok perawit lah, kan. Allah karim. Tapi ini sebagian orang bukan Banjarmasin dia ada aneh lah. Karena ada aneh kalau dengan makanan yang seperti ini. Masih ada yang tidak terima bahwa apa, makanan apa gitu kan. Tapi kalau bagi orang Banjar, aduh, saya jauh laki, laki ulun saurang kada mau makan. Padahal justru lebih nyaman, Mi lah. Jadi bila handak baliuran nang mau batiliur pahit tadi makan sasaurangan tuh pang. Kada babawaan. Pakasam kita mana, Mi? Ada, ada. Nah, ini pakasam. Nah, pakasam ini pakasam. Kalau pang handak tahu pakasam, ini ada apa, Mi? Ada beras. Berasnya. Berasnya. Nah, supaya parak, nah, han. Ya Allah. Habis itu ada sapatnya, nah. Jadi ini sapat nih lah, ya, sapat karing. Sapat apa puyu? Sapat, sapat. Ada lombok-lomboknya, baik itu ada bawang-bawangnya, jadi dimakan pakai nasi panas itu bujur. Aduh, hai. Mana aku pian kada kawa melihat pakasam. Pakasam, nah, anak ini pakasam. Nah. Nah, untungnya kada umpat, kada dirabutinya. Kada ada, nah. Kada ada nasi panas langsung dimakannya. Nah, ini pakasam. Jadi banyak orang Banjar itu dia memfermentasikan ikan tadi dengan pakasam atau samu, kemudian dengan wadi atau dengan ikan apa dijemur itu dijemur tadi, ikan asin tadi, iwak karing. Nah, biasanya nih jenis-jenis ikan sapat seperti ini selain diolah pakasam seperti ini, ini juga dijemur, dijemur biasanya. Oh ya, dijemur yang itu ya. Tapi itu pernah, ini kan pernah mengirimi kawan nih, mengirimi kawan di Jawa sana, iwak karing, iwak karing ini, iwak karing mentah, dikirimkan pakai ini, pakai ekspedisi, setelah sampai sana, dia langsung makan, makan, dikiranya itu udah masak. Habis itu dia bertanya, terus dia bertanya, "Kenapa jadi tidak renyah? Kenapa jadi tidak nyaman?" Gitu kan. Akhirnya kan dia konfirmasi nih, konfirmasi. Sebenarnya memakan ikan ini seperti apa? Hanya setelah dipadahkan, setelah dibicarakan bahwa harus digoreng dulu, baru dia bisa merasakan, "Oh, ternyata nyaman," gitu kan. Jadi ternyata di kalangan bukan orang Banjarmasin itu tidak populer ini. Makanya iwak sapat karing itu tidak populer di Jawa atau di mana gitu ya. Jadi ketika kita ke sini, yang mentah itu dimakan, dimakan langsung. Padahal kan harusnya disanga dulu, harus digoreng dulu. Iya gitu. Jadi ini ya, jadi sejak zaman dahulu itu orang tua atau orang tua kita ini dia sudah memikirkan bagaimana caranya mengawetkan ikan. Jadi ini memang biasa ya. Teknik mengawetkan ikan ala Banjar gitu kan. Dengan Bahari kada ada kulkas. Ya, iya, dulu tidak ada kulkas ya. Nah, karena tidak ada kulkas, akhirnya mereka berpikir bagaimana caranya mengawetkan ikan tadi. Karena kan biasanya ikan itu musiman lah, ikan itu musiman misalnya ada saat banyak itu bingung kan harus diapakan, akhirnya dicarilah cara untuk memfermentasikannya. Kadang dulu, Mi, ada iwak kuantan, Mi, tahu lah, Mi? Oh, kuantan, tahu lah, pian. Kuantan, tahu lah, kuantan. Kada tahu nah. Asa kada suah. Jadi ikan lajang dibuat dalam sebuah wadah. Wadah. Wadahnya tuh ada apa sih namanya? Tanah liat tuh, Mi. Oh, tanah liat. Lain keranjang. Iya, keranjang, keranjang apa itu? Apa sih iwak kuantan ini bahasa Banjarnya lah? Ikan lajang kan? Jadi ikan lajang itu dikasih uyah, mungkin semi wadi. Iya. Cuma ikan laut, cuma ikan laut. Heeh, cuman ikan laut. Oh, versi ikan laut lah, mun Nah, wadi tidak sampai jadi hancur. Laut. Ya. Iya lo ngarannya iwak apa yo? Kuantan tuh bahasanya. Kita biasanya nyebutnya kuantan lah. Jadi apa, lajang, ikan laut biasanya itu dikasih uyah, uyahnya tuh yang banyak, tapi tidak sampai jadi kayak wadid tuh kan sampai lah. Ya. Itu sih. Mungkin tidak lebih lama fermentasinya gitu ya. Atau mungkin versinya iwak karing sebelum dijemur. Bisa jadi iwak karing sebelum dijemur. Nah, itu. Ya, itu kuantan. Bisa nggak pian makan? Kada. Bah, balum suah. Nah, itu di Banjar aja berarti. Kabar lah mun ada lah, aku rasai jua nah. Di Pasar Lama kita tukarakan. Iya. Nah, bujur tuh, amun sudah bahabar tuh wajib manawari. Dimasakinya sama kayak wadi. Nah, pakai asam, pakai asam, pakai lombok. Itu yang masak asam itu nah tuh nyaman tuh. Ya, iya. Oh, bah. Aduh. Karena ngarannya lah iwak kuantan, penasaran jua nah. Iwak kuantan kita menyambatnya lah. Anti Jepang. Apalagi ada lagi bahasanya cuma kada ingat ngarannya. Yang jelas ikan lajang tuh lah di Biasanya ikan lajang. Nah, terus biasanya ada yang unik nih dari iwak wadi tadi. Uyah wadinya. Nah, jadi apa nih uyah wadi itu? Jadi uyah anu, uyah cacapan, cacapan mamancok. Mamencok lo, uyah wadi ini gasan mamencok lo. Iya. Cuma ada dua nih, ada yang karing, ada yang basah misalnya, ya lah. Yang kayak dibawakan bubuhan Amuntai. Amuntai kemarin tuh kan. Itu diolah lagi. Oh. Diolah lagi. Nah, jadi uyah wadi ini dia adalah tandakan. Tandakan itu apa sih? Iya. Apa sih? Endapan. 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 Nah, endapan. Uyah wadi ini tandakan endapannya dari ikan wadi tadi. Nah, setelah ikan wadi kan, setelah kita mewadi tadi, karena uyahnya yang banyak, akhirnya dia mengendap, mengendap, mengendap. Nah, itu sebenarnya memang uyah bekas ikan kan, bau sebenarnya, amis lah. Cuman akhirnya diolah lagi, diolah lagi dengan janar, dengan kunyit, janar, apa, Sarai. Sarai, sarai. Nah, laos biasanya, akhirnya bau ikannya tadi hilang. Jadi akhirnya berubah agak wangi ya jadinya. Berubah. Itu di ini dulu, digoreng dulu, digoreng sampai karing. Makanya dia menggumpal menjadi uyah, jadi menggumpal menjadi gumpalan uyah tadi. Nah, itu uyah tuh yang kada tahu uyah garam. Itu biasanya digunakan gasan memencok tadi, merujak-rujak ya. Tapi kalau ulun ai paling katuju nang basah, uyah wadi basah nang masih diulah jua. Cuma masih basah, uma nyaman banar itu, Kak ai. Yang hirang-hirang tuh, warnanya hirang kah kuning kah? Kuning, kuning. Ya, kuning yang basah lah. Terus kalau yang versi kulitnya tadi itu dikristalkan lagi sampai akhirnya jadi dikaringakan bujur. Oh iya. Wadi versi Amuntai. Ya, jadi ini ada yang terbaru nih. Hanyar tahu kan semuanya kita lah. Jadi ada teman-teman kita itu dia membawa uyah wadi tapi yang hitam, hitam itu sudah versi yang begula habang. Uyah wadi begula habang. Iya, pernah, pernah merasai, pernah merasai. Jadi kayak petes manis sedikit. Kayak petes, ada manisnya. Sudah diolah lah, sudah diolah, biasanya Amuntai yang bawa itu. Cuma kalau kita kan kada tapi ketuju lah. Kalau kita lebih suka yang yang basah, yang kuning tadi, ya. Nah, kalau yang anu tuh ada jua. Ada jua nang sampai anu undang pang nih nang diulahnya tuh, nang difermentasinya. Jadi tandakan undang tadi kan atasnya dijadikannya acan, bawahnya tadi uyahnya tuh tadi diulahnya jua. Uyah lah. Jadi uyah wadi. Uyah wadi tapi udang lah. Tapi udang. Oh. Ya, udang, undang. Rasanya ulun pernah melihat di mana kaya itu, nah kada ingat lagi ulun. Cuman undang nih uyah apa jar, uyah wadi jar, uyah wadi apa jar, mina baunya lain. Lain lah. Ya, undang uhai. Biasanya Pelaihari lah mungkin kayak gitu lah. Bisa jadi, cuma yang kan daerah laut lah. Ya, Pelaihari. Malah petes lah biasanya kan. Nah, tadi kan kita pander iwak nih, sekarang bepander cacapan lagi. Nah. Cacapan pulang ya nah. Hah. Mantap, sanak. Bujur garurukan ini nah. Ya Allah, hai. Jadi cacapannya Banjarmasin ini khas nih. Cacapan itu bahasa Indonesianya apa lah? Apa ya? Cocolan, cocolan, bukan. Cocolan ya lah. Ya. Cocolan bisa jua. Jadi biasanya cacapan ini buat mengawani, gasan mengawani iwak wadi tadi. Ya lah. Ya, ya. Ya, iwak wadi. Kalau di Banjar itu anu, yang khasnya tadi limau kuit. Limau kuit. Nah, limau kuit itu biasanya pakai kulitnya sedikit, nah, supaya aroma keluar. Kemudian diparahi, dikasih bawang habang. Bawang habang. Bawang habang, kasih bawang merah, uyah. Kasih lombok. Lombok. Udah tuh mantap banget tuh. Jadi banyunya pun banyu, banyunya banyu asam. Oh, banyu asam itu. Limau kuit tadi. Jadi itu cacapan lah, nyaman banar mun iwak karing telang manis di. Nyaman banar. Lapar pulang. Aduh, hai. Jadi kapadu, kapadu ini. Banjar jua tuh lah. Iya, kalau di Barabai kayak apa nih cacapannya? Sama ai jua, cuman mun di Barabai ulun kebetulan ada pohon binjai. Nah, binjai pulang. Aduh, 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 binjai. Jadi cacapan binjai. Bah, inggih, man itu pian. Apalagi nang masak di pohon, ya Allah, nang sudah lunyut tuh nah. Bah, nang masak di pohon lunyut. Aduh, hai. Aduh, ya Allah, hai, dikacakakan ai lawan anu lombok, lombok habang, me, ai. Cuma, aduh, bawang habang. Cacapan nih macam-macam lah buah yang dipakai lah. Ada ramania, macam-macam. Ada ampalam, mangga muda, mangga muda, apalagi binjai tadi. Binjai, iya. Lagi. Ramania. Ramania, ya tadi. Asam kama juga ya. Ya, asam kama kan variasinya lah, biar iya, buah. Nah, kadada buah ya pas asam kamal, asam kamal tuh asam Jawa. Kada tahu asam kamal. Tapi pian suah lah marasai anu cacapan nang balimbing tunjuk difermentasi? Bah, itu ya banar. Aduh, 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 aduh. Harumnya ya Allah, itu kada maingat lagi di panci. Ya Allah, panci nang kada diingat lah. Belimbing sayur lah. Lagi diingat. Belimbing wuluh. Ah, belimbing wuluh, belimbing wuluh lah. Ya. Belimbing tunjuk kita lah. Orang Banjar nyambatnya belimbing tunjuk. Biasanya digarami, digarami, kemudian dipakai banyu masak, kasih garam, kasih lombok, itu jadi fermentasi ya, bisa tahan sebulan. Ya. Kadang lo fermentasi ada sebuting buah lagi nang nyaman, Me. Ngarannya kalangkala. Tahu lah kalangkala? Oh. Ya Allah, itu kalangkala itu pulang han. Lamak, manis, gurih. Pokoknya alpukatnya Banjar. Alpukatnya Banjar tuh kalangkala. Oh, alpukatnya Banjar lah. Kalangkala, nang sigar haja nyaman maginannya nang di anu itu. Aduh, aduh, aduh. Tapi semakin lama, kan biasanya tahannya cuma sampai 3 sampai 4 hari lah. Hari kedua tuh nah yang paling nyaman tuh. Nah. Iya. Kalangkala lah. Kuahnya tuh jadi rasa apa kan, lamak-lamak manis. Manis. Nah, kalangkala nih ada jua. Kawannya cacapan iwak padi tadi lah. Iya, bujur. Iya. Coba, apa lagi? Ini sama aja lah, maksudnya tuh Banjarmasin kah, Hulu Sungai kah, ya kurang lebih aja kalau yang untuk kulinernya. Kalau urusan makan ganang, kita ada cacapan, fermentasi iwaknya kurang lebih lah. Iya. Tapi mungkin kalau daerah Pelaihari itu udah mulai yang ikan laut gitu ya. Iya, mun daerah Kintap-Kintap, nah tuh pas banar tuh dah. Iya, cuma kemarin ada jua tentang iwak nih, Mi, yang kisah ikan peda kah, iwak peda. Sekalinya lain. Yang Banjar itu persepsinya peda dengan peda di Jawa lah. Iya. Ternyata iwak peda kalau di Jawa itu, peda itu ikan asin. Asin. Kita juga baru tahu. Nah. Bahwa ternyata iwak pedanya versi orang lain itu adalah ikan asin. Kalaunya ikan asin, ikan peda itu apa sih bahasa Indonesia? Solar. Selar. Selar. Nah, ikan selar yang diasinkan ngarannya peda. Nah, kalau kita peda adalah yang segarnya. Yang segarnya atau yang asinnya tetap peda lah. Nah, itu jadi nang ketuju makan peda itu kisahnya. Oh. Peda ini ikan laut ya, tapi biasanya juga diasinkan. Ya, fermentasi juga kan, tapi dijemur. Bubuhan wadi pakasam. Cuma ya mudah-mudahan ikan asin fermentasi tidak menggunakan borak ya. Iya. Borak itu kan berbahaya. Nah, bujur tuh. Nah, jadi Tapi kalau pakasam adalah pakasam insya Allah aman ya. Wadi itu insya Allah asli ya, karena dia asli dari garamnya tadi. Betul. Tapi paling nyaman Hah? Nang iwak pakasam wadi ini iwak sigar kaitu nah, lain iwak mati. Ada orang sebagian menyambat iwak mati jar nang diulah tuh kada nyaman. Sebujurnya iwak sigar nang difermentasi. Nah, karena lain jua rasanya. Ya, bujur, bujur, bujur. Teman, iwak tuh kita makan iwak tuh iwak mati lah. Teman iwak hidup, sashimi namanya, sashimi di Jepang. Iwak hidup. Tapi itu mati jua, ya tetap ada jua nang hidup-hidup langsung beruang makan iwak hidup langsung. Iya. Oke, apa lagi, Mi? Oke, jadi tadi sebenarnya ini mungkin bagi anak-anak agak sedikit aneh biasanya ya. Agak sedikit aneh, bingung kan mereka itu iwak apa di nasi-nasinya kayak gitu. Jadi ini mungkin harus kita ajarkan, harus kita beritahukan kepada anak-anak kita bahwa orang Banjar itu, orang Kalimantan Selatan itu dia punya cara unik untuk memfermentasikan ikannya. Ikan. Nah, jadi ini salah satu khazanah kuliner Nusantara yang harus dilestarikan ya, Mi, ya. Harus dilestarikan biar anak-anak kita tuh tahu seperti ini dan harusnya kita beritahu cara membuatnya ya. Nah, harus diajarkan ke anak cucu kita nih untuk pakasam ini, supaya pakasam tidak musnah di muka bumi ini. Iya. Nah. Iya, iya. Jadi memang perlu ya kita memberitahu ini kepada generasi muda kita, anak-anak kita di Banjar, supaya kenal dengan ada kuliner khas Banjarmasin yang namanya pakasam. Pakasam wadi. Wadi. Nah. Di Banjar biasanya disebutnya samu ini. Ya, ya. Samu, samu pakasam lah. Itu biasanya. Siap, kalau wadi sama. Minimal banar kita mamasakakan lah lawan nang di rumah ya, kalau nang kaya wadi, pakasam nih nah, bah. Supaya tahu rasanya. Nah. Ya. Supaya kada takaji habar ya lah. Nah, kada takaji habar ya. Nah, jar kita tuh marasa maka tahu. Nah, siap, siap. Anak ulun aja sudah sekali tahu marasai di pakasam, bila manukar, Mi, kenapa kada disanga-sanga, Mi, pakasam, Mi? Nah. Tahu sudah di pakasam. Maka sudah tahu tuh makan, bila nyanyet tuh pang handak lagi makan. Inggih, kan liwar tuh pang. Oke, cek ya. Oke deh ya. Cukup, cukup. Cukup ya. Oke, terima kasih Umanya Azam sudah berbagi tentang Sama-sama. Khazanah kulinernya Banjar. Ini hanya sekian ya, sekian, sekian, sekian kecil. Oh, sekian apa sih? Sekian persen dari banyaknya kuliner yang ada di Kalimantan Selatan. Belum lagi wadainya aja 41 macam nih lah. Betul. Iya. Apalagi makanan ganalnya banyak lagi. Kalau kita bejalanan lah. Ah, boleh, boleh. Siap, siap. Bawai Umanya Azam kena bejalanan ya. Oke. Oke, demikian tadi. Semoga informasi ini bermanfaat dan semoga ini bisa, kuliner Banjarmasin dan Kalimantan Selatan itu bisa dikenal oleh masyarakat luas. Nah, jadi mun bubuhan pian ke Banjarmasin, amun bubuhan pian ke Kalimantan Selatan, jangan kada ingat marasai pakasam, wadi pakasam, cacapan, jangan sampai kada temakan itu. Rugi lah. Amin. Rugi. Oke. Oke, terima kasih dari kami. Terima kasih Umanya Azam. Umanya Azam, makasih banyak, Azam. Makasih banyak. Sama-sama. Mudah-mudahan nanti bisa ini lagi, ketemu lagi, kita membahas kuliner yang lebih mantap lagi kayaknya. Kuantan. Bawa iwak kuantan ya. Oke, makasih Umanya Azam, makasih banyak sudah mampir di Lelongkang Banjar. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua ya, insya Allah. Oke, makasih banyak jua ulun sudah diundang nah. Jadi tahu di iwak kuantan, iwak anu. Nah, siap, siap, insya Allah. Oke, demikian Lelongkang Banjar pada episode kali ini tentang kuliner Banjar, iwak wadi, pakasam, dan cacapan. Semoga informasi ini bermanfaat. Terima kasih kepada narasumber yang juga sudah berhadir, Milah, di Lelongkang kita. Sama-sama. Ya, kali ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih banyak, Azam. Dadah.